warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail, wa idh ta'adzdzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad Abdil Majid wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil wa'id. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, serta yang mulia para pewaris anbiya wal mursalin, para tuan-tuan guru, para alim ulama, para asatidzah, serta yang kita hormati para pejabat pemerintah, baik dari sipil, TNI maupun Polri, serta yang sangat ulun banggakan pian-pian sabarataan, hadirin hadirat sekalian. Mudah-mudahan perkumpulan kita malam hari ini mengundang banyak rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan perkumpulan kita malam hari ini menjadi penyebab Allah menghapuskan barataan dosa-dosa kita. Mudah-mudahan perkumpulan malam hari ini menjadi penyebab Allah mempercepat terkabulnya doa-doa kita. Mudah-mudahan perkumpulan malam hari ini menjadi penyebab Allah menghilangkan kesialan, bala, musibah kepada diri kita, keluarga kita, dan kepada kampung kita, terlebih khusus umumnya kepada negara kita tercinta, Republik Indonesia. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah, dengan berkat Rasulullah, malam hari ini kita berkumpul ada di tempat ini untuk sama-sama melakukan kegiatan yang baik. Kita berharap kita nang bakumpul di sini termasuk orang-orang yang muhsinin. Muhsin artinya orang yang baik. Ketika kita menjadi orang baik, maka rahmat Allah parak lawan orang baik. Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah sangat parak lawan urang nang baik. Malam hari ini keberadaan kita di sini bermaksud salah satunya ingin mensyukuri nikmat kemerdekaan yang telah Allah berikan kepada negara kita Republik Indonesia. Maka kita mengadakan syukuran dengan acara yang baik, bukan acara yang mengundang murka Allah, tapi acara yang mengundang rahmat Allah. Sehingga tadi dibacakan Al-Quran, dibacakan salawat, dibacakan macam-macam nang bagus-bagus. Tujuannya itu untuk mengundang rahmat. Tujuannya untuk mengundang rahmat. Inilah bentuk syukurnya kita terhadap nikmat kemerdekaan. Mungkin Bapak Ibu bisa membayangkan, kaya apa lih uyuhnya urang bahari bajuang. Kalau kita mengkaji sejarah dalam IPS sejarah bahari, itu sejarah pahlawan kita melawan para penjajah itu luar biasa uyuhnya, sakit, tangisan darah, tangisan air mata hari-hari ditumpahkan oleh bini, oleh anak-anak sidin. Handak tulak barilaan lawan bini, belum tantu bulik ka rumah. Coba bayangkan, Bu ai, laki handak tulak berperang, jaga senjata langkap, nang dilawangi urang bedil ganal-ganal, mariam ganal-ganal, bom banyak diisi, awak napa ada isi? Tajak. Celurit, harit nih, parang, pedang, samurai, panah, bambu linjip, paring linjip. Amun menurut akal, bah, ada harapan dapat manang. Tapi di balik perjuangan para pahlawan kita, di situ mereka selalu mengedepankan Tuhan nang ampun pertolongan. Jadi ulun ingat kisah arwah nini bahari lah. Nya kai ulun tu petran. Kai ulun ni petran, Kai Halidi tu petran. Bahari jandanya diambil oleh nini. Jadi jar arwah nini bakisah, kaimu tu tuh ai bahari zaman penjajahan. Zaman penjajahan ni jar nini, bila kami ni melihat ada pesawat tarabang, tu sudah dah, siap dah, bamati lampu. Takutan loko kana bom. Dimatii lampu ni, udah lampu duduk wara bahari. Tahu am strongking ada kah zaman ngintu leh? Lampu strongking nang bakucuk ntu nah. Bilanya melihat ada pesawat tarabang, dimatii jar nini. Bapatakan, bukahan kaluaran pada rumah. Gair, loko kana bom. Bukahan eh, ka padang tagah, padang sabat. Ngarti ja loko? Ngarti lah pandir ulun ni, ngarti lah? Loko ai kada. Bukahan ka padang tagah. Kaitu pang bahari, jar arwah nini, bapatakan. Kaitu pang. Tapi sebuting nang ulun kagum mun urang bahari ni, biar sambil babubukahan, banyak bisi anak. Itu nang ulun kagumnya. Kita wahini dada lagi nang babukahan kaitu, di kalambu badiaman, anak dua paling banyak, tiga. Urang bahari tujuh, 10, sambil bukah haja ta. Jangan kaya kita wahini, saku makin nyai sajurut anak sidin. Itu hebatnya ta, orang-orang bahari. Jadi nini mangisahakan itu, arwah kai itu bahari ada bisi karis saini nah panjangnya, saini ja panjangnya karis tu. Tapi karis itu bahari beracun, beracun. Jadi malawan musuh ni kada perlu macam-macam, sedikit ja menggores, racunnya harat pada wisa ular. Itu ada bahari, cuma wahini rusak dah karisnya. Kada baik lagi. Hilang dah jua, bener kata kipainya pas membongkar rumah bahari. Jakanya ada ulun haragu ai. Sampai wahini. Ada nang pina macam-macam, cucuk saikit mati am inya. Digores sedikit aja, nah, cucuk. Saku polisi, kada kawa jua menghukum saku leh. Kana lah pasal 338 ayat 2 KUHP minta pembunuhan. Saikit ja, nyucuk saikit, luka sedikit, tapi mati, masuk akal lah kira-kira? Kada masuk akal lah. Kan? Bahari ada kisah lucu, bahari. Ini kisah wali pang lah, wali. Ada orang menjual sapi. Ujar bahari itu kan orang batutukar ni kada pakai kuitansi bahari. Saling percaya satu sama lain haja. Sapi ini sudah dibayari oleh nang tukang tukar. Jadi jar nang tukang juali, balum. Balum bayar. Ujar nang tukang tukari, sudah bayar. Balum, jar tukang jual. Sudah, jar tukang tukari. Bakakancangan nang kaitu, lalu dibawa ka wadah si wali. Tuan wali, tolong buktikan di antara kami badua ni nang mana nang bujur. Kuitansi kadada, saksi kadada jua. Jadi ujar wali, handak mangatahui kebenarannya, kaini ai sudah. Kuandaki haja gin baras sabiji di kapala. Bila kapalanya pacah, berarti itu nang salah. Berarti itu nang pandusta. Siapkah, jar sidin. Jadi jar nang tukang jual lawan nang tukang tukari. Nang tukang tukari ini semangat banar. Siap. Ulun siap. Jangan artinya sabiji, 10 biji gin sanggup. Karena nang tukang tukari ini bujur. Marasa sidin bujur. Nang tukang jual ini dasar maakal. Handak nyuruh urang dua kali bayar. Kayapa? Ikam sanggup kah? Handak nyambat kada sanggup, katahuan urang pada badusta sudah. Disanggupi, loko bujuran pacah kapala nih, saraba santuk. Tapi ngarannya urang karas, takarasi buyang mati. Ngaran mangarasi buyang mati sudah tahu awak tu mati langkah ada main dum nih. Tatap ja mangarasi. Ada gublah urang lagi. Nah, jar sanggup jar. Nah, jar Tuan Wali, aku minta rela lah. Bilanya nih artinya bakajadian, jangan nuntut aku di akhirat kena. Ta andaki sidin. Siapa nang badahulu jar sidin? Nih, nang tukang-tukang aja badahulu. Inya pang jar nang mambawa ka sini. Nah, bismillah jar sidin. Andaki sidin sabiji ja barasnya di kapala. Tak diandaki nang tukang tukari. Biasa ai. Nah, jar sidin, berarti ini bujur nang tukang tukari nih. Aku yakin nang tukang tukari ini bujur. Ikam pulang giliran. Siapkah ku andaki? Siap, jar. Siapnya tapi muha pucat. Ah, tak andaki sidin di kapala. Pau, pacah kapala. Mati. Itu sawat handak diusut oleh polisi. Jadi polisi datang, kan mati kisahnya orangnya. Datang ai polisinya. Pian wali ai ja kami tangkap, ujar sidin, buktikan kesalahanku. Nah, mana aku salah? Ai pian ja macahakan kapala urang, pakai napa jar sidin? Ujar ja pakai sabiji baras, handak mantes kah ikam jar sidin. Kada jar polisi, jangan. Kisahnya tuh bahari pian, ulun kada handak manyambat di mana kajadiannya lah. Bahari banar. Han, kaya itu leh urang pendustaan leh. Nah, kada masuk akal kalo lah, kada masuk akal nang kaya itu. Sama nang anu tadi, karis kai tadi, luar biasa bawisanya kaya itu. Cuma hilang sudah. Itu perjuangan orang bahari nih. Uyuh, lapah, nyawa taruhannya. Sekali berperang melawan penjajah, belum tentu bulik taka rumah. Bisa jadi bulik ke liang lahat. Kaya itu orang bahari. Bom ni bila sudah diturunakan oleh Belanda, awam banar salamat. Kecuali bahari di Situbondo lah, di Situbondo tu ada kejadian yang luar biasa. Saat Belanda tu geram terhadap pergerakan para santri dan kiai yang dimotorisasi oleh Kiai As'ad Syamsul Arifin Situbondo. Anak sidin wahini jadi ulama besar lah, Kiai Khalil, Khalil As'ad. Bisa lah pian malihat di YouTube. Tu berwibawa banar. Ada ya hanyar datang ka Banjarbaru tadi. Wadah Haji Mansur. Kiai Khalil As'ad. Tu abah sidin tu wali. Sahabat akrab Kiai Hamid Pasuruan. Jadi abah sidin tu waktu zaman Belanda menyetir para santri, para kiai untuk melawan Belanda. Untuk melawan. Jadi beliau ni jadi incaran bubuhan Belanda. Jadi jar buhan Belanda, supaya artinya jangan ada lagi nang mahualani kita, kita bom pesantrennya Kiai Khalil, Kiai As'ad. Maka dasar dibom pesawat ini, nah, kulilik-kulilik di atas pesantren Kiai As'ad. Diturunakan bom. Nah, di sinilah karomat, kaluar karomat sidin. Santri itu bakuciak, santri. "Kiai, bom, beremo Kiai." "Gimana Kiai?" "Ada bom." Jadi jar Kiai As'ad, "Gak ada, Cong. Gak ada, Cong," sidin. "Gak ada. Semangka, Cong," sidin. Bom mulai atas tu turun sampai ka tanah semangka. Dibalah santri, makani buhannya. Bingung Belanda, kada meledak-ledak jua. Turunakan pulang bom. "Bom Kiai, semangka, Cong," jar sidin. Sampai ka tanah semangka pulang. Itu karamatnya Kiai As'ad Syamsul Arifin Situbondo. Itu kejadiannya zaman penjajahan bahari. Itu orang bahari lah, alat memang seadanya, tapi ditolong oleh Allah. Siapa nang kawa manyangka? Perang Badar tu Nabi kita, tentara cuma 313, Abu Jahal membawa pasukan 1000. Nang manang siapa? Nabi kita. Orang-orang kita melawan penjajah Belanda, mun dipikir menurut akal, kada masuk akal. Mustahil bisa menang. Tapi Allah ikut campur dalam perjuangan tersebut. Sehingga bisa didapatkan kemenangan 17 Agustus 1945, Indonesia dinyatakan merdeka. Tepat pada jam 10.00 waktu Indonesia Barat, di Jalan Pegangsaan Timur nomor 56 ke 65? 56. Anu kada batakun ni bisa nyanyuk. Dikibarkanlah bendera Sang Saka Merah Putih yang dijahit oleh Ibu Fatmawati Soekarno, bini Soekarno neh nang menjahitnya. Dikibarkanlah bendera oleh Latif lawan suhut nang mengibarkan bendera, dinyanyikanlah lagu Indonesia Raya. Merdeka kita. Tarima kasih wan Allah Ta'ala karena memberi kemerdekaan. Bayangakan pian mun sampai wahini kada merdeka kaya apa? Kawa lah handak acaraan kaya ini? Kada kawa, sasah Belanda banar eh. Wani-wani Talaga Langsat handak baacaraan, dor timbaki urang. Kada kawa, tapi karena merdeka, bebas dong kita. Bebas. Orang-orang dulu tugasnya merebut kemerdekaan, orang sekarang mengisi kemerdekaan. Tugas kita nih mengisi kemerdekaan. Nah, Bapak Ibu sekalian yang ulun muliakan, di zaman ini, kita-kita ini mun handak maisi kemerdekaan, satu di antaranya ingat kaya apa perjuangan para pahlawan kita. Nang kedua, jangan lupa mendoakan mereka. Bil khusus ketika 17 Agustus nanti. Jadi ada cerita dari Maulana Al-Habib Lutfi bin Yahya Pekalongan. Habib Lutfi ini termasuk penasehat Presiden Jokowi. Habib Lutfi kalau di Kalsel ini yang saletengan lawan sidin waktu nuntut ilmu itu almarhum Guru Danau. Almarhum Abah Guru Danau itu satu angkatan dengan Habib Lutfi bin Yahya. Habib Lutfi punya guru Mbah Malik Purwokerto, Jawa Tengah. Jadi suatu saat, jar Habib Lutfi, saya jalan dengan guru saya Mbah Malik ke arah hutan. Hari itu tuh bertepatan 17 Agustus. Ke arah hutan di daerah Jawa, di Purwokerto situ. Ini kisah dahulu lah, sidin lagi anum, masih baguru dengan Mbah Malik. Masuk ke hutan, hari itu 17 Agustus. Mbah Malik kemudian menanyakan, "Ini sudah jam berapa?" Pas di tengah jalan, Mbah Malik betakun wan Habib Lutfi, jar Habib Lutfi, "Jam 10.00 WIB." Bamandak sidin bajalan. Badiam sidin. Asalnya bajalanan badua, badiam. Langsung tamandak, duduk sidin. "Lutfi, duduk," jar sidin. Duduk jua. Langsung Mbah Malik itu membaca, "Ila hadratin Nabi wa ahli baitihil kiram, jami'is sahabah wal qarabah wat tabi'in," dan seterusnya, sampai beliau menyebut semua nama-nama pahlawan yang telah berjuang merebut kemerdekaan Indonesia. Tepat jam 10.00 WIB. Lalu sidin membaca Fatihah, dibacakan Fatihah. Habib Lutfi pun betakun, "Kenapa Mbah Malik artinya melakukan hal seperti ini?" Jar sidin, "Ini adalah bentuk kita menghargai para pahlawan kita." Jadi menghargai para pahlawan itu dengan hal-hal yang berbau positif, nang bagus. Kaya itu urang himung sidin di alam sana. Ini kada menghargai pahlawan dengan cara nang kada baik. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian yang berbahagia, malam ini kita mensyukuri nikmat kemerdekaan Republik Indonesia. Mari bersama-sama kita bergoyang. Akhirnya bajugitlah artis nang satangah talanjang. Mensyukurilah ninta. Kalau pina pahlawan merangut melihat, "Ngol," jar sidin, "aku nang bajuang, ikam nang marigati." Ya lah. Nah, kaya itu hati-hati, hati-hati. Jadi, alhamdulillah toh, kita malam ini berkumpulnya di sini dengan keadaan yang positif, keadaan yang baik. Semoga ini membuat pahlawan kita gembira melihat kita. Para pendahulu kita himung melihat kita. Itu yang kita harap. Nah, Bapak Ibu sekalian rahimakumullah, mereka para pahlawan itu disebut namanya dengan sebutan yang baik, sekalipun mereka sudah wafat. Ini senada dengan doa yang diucapkan oleh Nabi Ibrahim, "Waj'al li lisana sidqin fil akhirin." Ya Allah, jadikanlah gasan ulun ada lidah-lidah yang mengucapkan kebaikan tentang ulun sepeninggal ulun. Artinya, imbah kita mati, kebaikan kita disambat urang. Kita nih handak seperti itu. Pas kita sudah mati, kebaikan kita diingat dan disambat oleh orang lain. Pahlawan itu sudah mendapatkan seperti itu. Pahlawan fulan, pahlawan fulan, pahlawan fulan. Itu bahari berjuang di sini, berjuang di sini. Itu namanya kebaikan yang didapat mereka setelah mereka mati. Mereka mendapatkan itu. Kita ingin seperti itu. Karena kita sadar, Bapak Ibu sekalian, di dunia ini kita sebagai manusia tidak lepas daripada tiga. Nyatakan jadi ya. Manusia ini kada lepas daripada tiga. Selama hidup di dunia ini tidak pernah lepas daripada tiga. Pertama, tidak ada manusia yang bisa lepas daripada omongan orang lain. Tidak ada. Cari aja. Manusia manapun pasti bisa disambati orang. Cari dari ujung barat sampai ujung timur, utara sampai selatan. Cari. Adakah manusia nang kada suah disambati orang? Sekelas Nabi Muhammad tetap dicaci maki orang. Nabi Muhammad, apa kurangnya sidin? Apa kurangnya Nabi Muhammad? Rupaan bungas kadada cela, keturunan mulia, akhlak baik, ada ha nang sarik. Siapa nang sarik? Komplotan Abu Jahal. Nang kada katuju lawan Nabi dipadahkan awak anum pa iyanya, dipadahkan bungul tambuk, dipadahkan maajarkan ajaran hanyar itu dan ini, macam-macam. Sekelas Nabi Muhammad disambati urang. Tu Nabi tuh, apalagi kita. Angkat tangan pang di sini nang kada suah disambati urang. Angkat tangan. Silahkan. Ada nang kada suah disambati urang? Angkat tangan. Ada? Dada. Berarti barataan suah disambati lo. Itu dalil bahwa manusia tidak pernah lepas daripada omongan orang lain. Entah itu omongan nang baik atau omongan nang jahat. Pasti. Ulun misalnya disambati urang nang baiknya, oke lah. Ma ai Guru Yanur tuh anu banar sidin nih, bagus banar ini, ini, ininya. Oke, banyak orang nyambat ulun nang kaya itu. Nang baik-baiknya. Tapi banyak jua nang manyambati nang kada baiknya. Bah, Guru Yanur tuh urangnya ini, ini, ini. Kawa lah lepas daripada ucapan nang itu. Pro dan kontra itu pasti ada. Pahlawan nang sudah wafat itu dapat sebutan nang baik-baik, itu untungnya mereka. Kita ingin ketika kita hidup, memang kita disambati orang, kada kawa lepas daripada pro dan kontra, tapi kita berharap pas akhir hayat kita, orang selalu mengingat kebaikan kita. Itu nang kita harap. Jadi, Bu ai, pian hidup disambati urang, kada usah mauk, kada usah minik. Pasti sambati urang, pasti dah. Kaya apa aja pian pasti sambati urang. Kaya apapun baiknya kita, ya sambati urang. Kita basodakoh, sambati urang. Bunyi inya haja jar nang manyumbang. Basakat urang lain lagi, salah pulang. Kada basadakah, padahakan urang pamalar. Ayo pian, saraba santuk. Kada kawin-kawin seumuran, padahakan urang kada payu. Kacapatan kawin, disambati jua. Bisa jua kah jar maharagu bini, kayapa mambari makani bini. Baanak kacapatan, sambati urang jua. Bisa jua kah jadi kuitan jar. Kada baanak digarunum jua, kada bisa maulah loko jar. Ayo pian, saraba santuk. Kawin capat salah, kawin talambat padahakan urang kada payu jua. Uma ai jar kawin tuhanya nang kaya ini, bagus jua kah lagi banihnya. Sambati urang. Kena takumpulan lawan nang artinya nang pina tacakah-cakah sadikit lah, barapa bini jar. Aku saikung aja pang. Ah, parai, jar saikung. Katahuan jar pada kada wani wan bini jar. Ujar. Hah, ada salah pulang, babini saikung, ada nang mahapak. Kawin pulang, nambahi, ada jua nang mahapak. Muak aja bini babanya-banyak, nah saikung ja kada talah mandas. Macam-macam lo. Kada pernah lepas daripada sambatan urang. Tapi sambatan urang tu pian dangari lah. Kalau kita mendengari pandiran orang, kapan kita bisa maju? Bila disambati urang, lamah semangat. Bila disambati urang, patah semangat. Kapan handak maju? Kalau pian mendengari pandiran orang seumuran, kada kawa jadi orang sukses. Terus Anda berkarya, terus Anda maju, selama Anda tidak menentang hukum agama dan hukum negara. Maju ja. Silahkan pandir orang handak apa. Masa bodoh dengan pandir orang. Biarkan anjing menggonggong, tarusakan pian bakunyung. Kaitu hidup tuh. Kada pernah lepas daripada sambatan urang. Kada pernah lepas. Kalau pian menggaduhi pandiran urang, kada kawa maju. Kada kawa maju. Tarusakan selama kita tidak menentang agama dan negara. Amun menentang agama lawan negara, nah berarti kita nang salah. Nah, itu tuh. Ingatakan, agama jangan dilanggar, hukum negara pun jangan ditantang. Kaitu rumus kita hidup tuh. Bahagia tuh. Biar ja urang nyambat napa-napa. Nya sambat urang tarus ai. Sugih sambati urang. Banyak baduit sambati urang, kada baduit makinnya ai. Himat urang manyambati. Sugih sambati urang, miskin sambati urang, hakun mana? Hakun mana, oh? Hakun sugih, hakun miskin? Ma, kada wani jawab. Ngantuk kah? Ngantuk ampihan. Sugih sambati urang, miskin sambati urang, hakun mana? Hakun sugih. Maraha urang nyambati baliuran situ. Nang nyamannya kita aja jua. Alim sambati urang, bungul sambati urang, hakun mana? Hakun alim. Saikung bini sambati urang, banyak bini sambati urang, hakun nang mana? Ha, lakian. Binian badiam ja. Ha, wani lah jawab. Jangan bawani-wani pian, sayup bulik kunci bini rumah. Itu relatif aja lalakian ai. Mun dasar artinya jodohnya banyak kada kawa dikarasi. Dasar jodohnya banyak kada kawa dikarasi. Tapi ingat lalakian lah, ingat. Pian jangan handak babanyak-banyak bisi bini. Bini saikung haja diurusi tuntung-tuntung. Nafkah zahir, nafkah batin, sempurna sabarataan. Ilmu, pendidikan, akhlak diajarkan lawan bini. Bini haja nang saikung kaya alaikum, bini haja nang saikung artinya kada bisa mendidik, handak manambahi bini lah, manambahi dusa lalakian ai. Orang nang handak babini banyak itu orang yang sudah sukses mendidik bini pertama. Ayuha, handak babini banyak. Mun saikung haja kada bahasil, handak mendidik nang kedua lah. Mbah, mana ada camuh memberati timbangan banar ai di hari kiamat. Lah, lalakian ai, ingatakan, jangan handak babini banyak. Karena nang kawa babini banyak itu cuma ahli-ahli yang profesional. Jadi nang kada ahli jangan babini banyak. Paham kah pian? Nah, itu. Orang babini banyak tuh ilmunya langkap, duitnya ada, nang dalam tapih pangarasan. Nah, itu, dalam tapih haja lintuk, tarus lah, babini banyak. Manyakiti anak urang banar ai. Jadi ibu-ibu kada perlu khawatir lakinya handak macam-macam. Bisa aja inya pintar-pintar mendengarkan nasihat ini. Mun artinya dasar kada kawa, kada usah dikarasi. Lah, berarti kita hidup ni kada lepas daripada pandiran urang. Kaya apa aja sambati urang. Nah, mun dintu bisa ai lagi kita mikirakan, aku ni handak jadi apa? Pasti disambat urang. Baik sambat urang, jahat sambat urang. Pilih ha lagi handak nang mana. Pahlawan kita sudah memilih, mereka menempatkan diri mereka di tempat yang baik. Sehingga nama mereka harum, walaupun Indonesia sudah merdeka 79 tahun, tetap nama mereka dikenang sepanjang masa. Karena mereka memilih jalan yang baik. Kita tentukan jalan kita. Handak jadi napa? Handak baik kita jua, handak jahat kita jua. Abu Jahal tuh, sampai wahini sambati urang kada baik. Karena inya memilih jalan nang kada baik. Nabi Muhammad selalu dipuji karena Nabi menjalani jalan yang ditentukan oleh Allah, sehingga baik berataan. Kita kaya kaitu jua dalam hidup nih, pilih nang mana nang sesuai lawan agama, kada bertentangan dengan negara, jalanakan. Kaitu urang. Lah, ingatakan tu lah, ingatakan bujur-bujur. Amunnya bertentangan lawan agama, jangan digawi. Minta maaf nih. Lalakian ini kan cenderung kepada bibinian dan itu normal. Saking lalakian ini handaknya artinya lawan bibini itu, tapi kada dinikahinya. Itu salah. Maambil jalan nang salah. Mun handak lawan bibini tu nikahi. Dinikahi halal jadinya. Bilanya halal pasti tidak mencelakai. Asal halal. Al-halal la yadur. Halal itu tidak memudaratkan. Nang halal tu kada pernah memudaratkan. Tapi kalaunya haram, memudaratkan. Contoh, urang mahir ka wadah lahong. Tahu kah pian lahong? Oh, tahu lah lahong? Nah, nang bajual apam bekilo tuh. Orang gonta-ganti pasangan itu bisa kena penyakit. Ada virus namanya virus HIV atau penyakit ujar orang kampung mata singa. Nah, penyakit sipilis. Itu lamun sudah kana itu, lapah uubatannya. Azab dari Allah gara-gara gonta-ganti pasangan. Pasangan nang mana nang memudaratkan? Nang haram. Nang halal kada mau pang kana ngintu. Buktikan ja urang babini ampat, ada lah kana sipilis? Beda, karena inya halal. Karena sesuai dengan aturan agama. Nah, bila sesuai dengan aturan agama, pasti nyaman. Bila kada sesuai, pasti kada nyaman. Nah, makanya itu kita pilih jalan hidup kita nih nang baik, pilih nang baik. Nang mana menurut agama bujur, tidak bertentangan dengan negara, tarusakan jalan. Biar ja urang bapandir kiri kanan, muka belakang, atas bawah menyambati, jangan perdulikan. Yang penting tidak menentang agama dan negara. Paham kah? Oh, paham kah? Binian, paham kada? Oi, nganga aja nih. Paham kada? Bila ada orang menyambati baranai, kawa lah baranai? Kada jawab, jarang binian ni tahan. Bila ada orang menyambati, beuh ai. Urang menyambati sakata, inya 10 kata membalas. Orang belajar hidup itu selalu berbuat baik, sekalipun kepada orang yang berbuat jahat. Minimal mun kada kawa berbuat baik, tidak membalas kejahatannya. Nah, itu orang belajar, belajar kaya itu tah. Rumusnya kaya ini, rumusnya kaya ini nah. Bila caci maki, orang nih mencaci maki kita, diam aja, jangan dijawab. Orang mencaci maki kita, diam, jangan dijawab. Apapun profesi kita, di mana pun kita berada, ada orang mencaci maki kita, menghina kita, diam, jangan dijawab. Itu ladang pahala gasan pian, dan bila kita diamkan, inya ampih sorangan. Itu cara menghadapi caci maki. Beda dengan fitnah. Bila kita difitnah, jawab. Luruskan berita fitnah itu tadi, supaya fitnah itu tidak menyebar kepada telinga orang nang kada tahu. Lurusakan. Lah, lurusakan, bujur-bujur. Pak Pembakal nih, misal, Pembakal, mana Pembakal? Itu. Pambakal nih misalnya dipitnah urang, jar urang Pambakal Talaga Langsat babini dua. Itu berita fitnah. Kada bujur. Sampai bini pembakal sangit. Hamuk. Pembakal harus klarifikasi supaya orang lain jangan tamakan pandir. Pembakal Talaga Langsat babini dua. Jelaskan kepada masyarakat, aku kada babini dua, tapi ampat. Supaya paham semuanya. Lalu berita tu lurus. Jadi kada lagi nang uujaran-uujaran tu kada lagi. Kada lagi nang kaya itu. Amunnya berita tu lah di kita ni hanyar baras, bebentuk baras. Berita tu di kita hanyar berbentuk baras. Taka urang tu bisa jadi bubur dah. Berita tu kaya itu. Kita hanyar baras, sampai ka urang jadi bubur. Artinya apa? berita kejadian nang kita alami sejengkal sampai lawan urang bisa sadapa. Nya balabih tarus, muntungnya lain-lain. Nang manyampaiakan ini nah. Nah, makanya muntung ka muntung ini kada kawa jua talalu dipercaya mun kada bujur-bujur kita mencek ke sumber aslinya. Itu makanya pian bahari Imam Bukhari itu menyeleksi hadis Nabi ketat bujur. Kada mau sidin asalan narima hadis tu langsung ditulis, kada mau. Dicek sidin siapa perawi-perawi hadis nih. Bila ada perawinya nang kada beres, dianggap sidin hadis tu dhaif, hadis tu lamah. Karena perawinya nang kada beres. Itu berita tu. Kada barataan berita tu bujur. Apalagi ujaran, itu banyak banar di TikTok nang kaya itu ta. Jar habar leh, jar habar leh, jar habar leh, habar. Ngaran habar indah pada rupa, jar urang bahari. Habar, jar habar ja sidin tu kaya ini, kaya ini, kaya ini. Jar habar, cek pang ke sumbernya wani lah. Nah, itu urang. Ya, pada intinya, kita ni hidup kada pernah lepas daripada pandiran urang. Satu itu. Yang kedua, manusia ini tidak pernah lepas daripada takdir yang sudah ditentukan Allah. Kada kawa lepas. Indonesia ditakdirkan merdeka tahun 1945, ya itulah takdirnya sudah. Kada kawa 1944 handak merdeka, takdirnya belum sampai. Pahami bujur-bujur lah masalah takdir supaya pian jangan mauk hidup nih. Ada orang nang ditakdirakan hidup susah, ada orang nang ditakdirkan hidup banyak beduit, ada orang nang ditakdirkan muhanya bungas, ada nang ditakdirkan muha kada bungas. Masing-masing dah narima. Ada nang ditakdirakan rajaki itu kada lapah inya manuntii, urang nang maatari, ada. Ada nang rajaki itu harus dicari, itu gin belum tantu dapat. Takdir masing-masing. Ingatlah pian kisah bahari. Ada kisah bahari urang soleh, dua laki bini. Tapi hidupnya susah. Jadi jar urang soleh nih, suatu malam si soleh nih tamimpi. Tamimpi, "Wahai fulan, itu di kabun ikam parak pohon anu, tabuk di kadalaman saanu, ada duit dinar sakarung." Urang soleh tamimpi, insya Allah bujur mimpinya. Bangun sidin subuh, bakisah lawan bini, "Aku manya ai dimimpi'i urang, di kabun kita parak pohon anu, kadalamannya saanu, ada duit dinar sakarung." "Tabuk," jarnya bini, "nyaman kita sugih." "Kada," jarnya laki. "Amun dasar tu nang dalam mimpi tu rajakiku, datang tu kena duit dinar nang dalam karung tu ka rumah kita." "Kada mau ah," jarnya bini, "mun kada ditabuk, nya mau pang datang." Nya bini ni kan urang anu haja, urang pandir luaran, kada pandir hakikat. Kalau laki ni hakikatnya kuat. "Mun dasar rajaki kita, umanya ai, duit dinar nang sakarung tu taka rumah kita. Biar inya bawah tanah, sampai ka rumah kita. Dasar rajaki kita." Urang kuat lawan pemahaman takdir. Lalu sidin nang soleh ni bakisah lawan tetangga. Ujar sidin, "Aku malam tadi tamimpi di kabunku parak pohon anu, kadalamannya saanu, ada duit dinar sakarung." Jar tetangga, "Kada pian tabuk lah?" "Kada gin. Aku ni bakayakinan mun dasar rajakiku mau haja sampai ka rumahku." "Buh," jar tetangga, "kada harapan. Ikam kah," jar sidin, "handak nabuk?" "Ayu ai," jar tetangga tadi. "Mun dasar artinya pian suruh, kutabuk nah." "Tabuk ha," jar sidin. Singkat cerita, tetangga tadi manabuk ka kabun tadi. Sampai ka pohon nang disambat, ditabuk kedalamannya sekian, dasar ada karung. Diangkat sidin, dibuka sidin, hibak lawan tadung. Nah, buliatan tadung. Bungul jar sidin. Kisahnya haja urang ni soleh, pandustaan jua. Aku di-prank. Hadang ha ikam. Aku tadung ni kada kubuat bawah tanah lagi, kubawa bulik. Karena inya ni sarik lawan si soleh tadi, karena dianggapnya memprank inya, Tadung nang sakarung tadi ditimbainya ka rumah nang soleh tadi. Hapuk situ ikam. Tiwas ikam madahakan ada amas, ternyata tadung. Siap-siap ikam situ muka tadung pulang. Takajut ai si Soleh ni pas ditimbai, dabuk ja bebunyi. Apa ja nyambini tu gugur di rumah kita. Tahu am inya lagi, mudahan ai duit semalam datang leh jar. Sakali bangun guring, mencek, bismillah, buka olehnya. Dasar duit dinar sakarungan. Ular nang ditimbai tetangga tadi ular, sampai ka rumah sidin berubah jadi duit. Tetangga manabuk, asalnya duit berubah jadi ular. Tetangga manimbai ular berubah jadi duit. Dasar rajaki si Soleh. Nah, jar urang bahari, rajaki halang kada takamusang, rajaki musang kada takahalang. Dasar rajaki saurang, biar urang maambil dah, tatap saurang dapatnya. Paham kah? Jodoh kaitu jua binian ai. Uma kada kisah ai, kaitu lakian ai. Jodoh tuh, uma kisah bapacaran. Uma diharagu banar biniannya. Saban minggu dibawa ka salon, tahu-tahu urang mangawini. Itu ngarannya manggaduhakan jodoh urang. Ada lah lakian nang kaya itu? Ada banar. Kasian. Babaya saruan, kasian haja ah. Saruan diundang ai oleh mantan, bah, bakaca-kaca mata. Kasian. Nah, barabakan banyu mata, makan kada nyaman makan. Siapa jua hakun datang ke wadah mantan? Sudah tahu itu menyakitkan, kenapa Anda kerjakan? Urang mun menyakitkan tuh dihindari dong. Kaya itu. Iih. Lawan bila handak kada sakit hati lawan mantan tuh kaya itu ai sudah. Artinya, inya kada nang terbaik gasan aku. Intu ai sudah. Disudahi, ingatakan, bunga tidak setangkai, kumbang tidak seekor. Ingatakan ngintu, lakian kada saikung, binian banyak haja. Napa bamauk-mauk? Kada guru ai jar. Aku ni termasuk definisi lelaki nang setia. Kalau aku tidak bersamanya, aku tidak akan bersama siapa-siapa. Sangguplah manahani nang kaya itu? Mbah, mun aku kada sanggup. Artinya lapas saikung, kawin pulang. Kaya itu urang. Jangan pati bamauk-mauk kaya itu. Nah, di hidup ni tidak ada yang lepas daripada takdir Allah. Sauting lagi, mbah ni ampihan. Yang ketiga, manusia tidak pernah lepas daripada kematian. Pasti nih. Bahkan di dalam kitab itu disebutkan, Izrail sang pencabut nyawa mengintai kita manusia dalam sehari 70 kali. Ma, 70 kali maintai kita nih. 70 kali. Woi, inya. Cabut kah? Ayo, ayo. Mun kada sampai kada inya mencabut pang. 70 kali yo basulisihan kita nih hari-hari wan Izrail. Inya kada mencabut karena belum ada perintah. Malaikat itu manggawi apa nang disuruh. Manggawi apa nang disuruh oleh Allah. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka mengerjakan apa nang diperintahkan. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat itu tabiat aslinya tidak pernah menentang Allah, selalu memperbuat apa nang diperintah Allah. Itu malaikat. Biar disogok 200 berapa? 71 triliun. Disogok 271 triliun, Izrail kada tergoda karena Izrail kada pernah menentang Tuhan. Itulah malaikat tu diulah beda lawan manusia. Inya kada bisi nafsu. Sehingga disebut wal malakul ladzi bila abin wa um la akla la syurba wa la nauma lahum. Malaikat tu bisi abah dada, bisi uma dada, makan kada bisa, nginum kada bisa, guring kada bisa, inya kada banafsu. Jaka malaikat tu banafsu, Izrail tu kantongnya hibak wan duit. Disogok urang. Kena bila ada urang sugih, kucabut jar Izrail. Nah, kubayari, dijadi mati. Tapi kada kawa. Namanya setiap manusia pasti kada kawa lepas daripada kematian. Orang kaya mati, orang miskin mati, raja-raja, rakyat biasa, pian pang, ulun pang, semuanya mati. Nah, mabagiliran. Mun baimbai nang ini ni mati masal ngarannya. Bagiliran, entah itu pian tadahulu ulun badudi, atau ulun nang tadudi pian badahulu. Akur banar. Sama aja. Kadada mau kalah ngarannya. Pasti kita ni kada kawa menghindari kematian. Pasti lambat atau capat kita pasti mati. Rumus kita sebagai orang Islam, tidak boleh takut dengan mati, tapi kita wajib bersiap diri untuk menghadapi mati. Paham kah pian? Pahlawan kita, mereka tu urang nang sudah bujur-bujur memikirkan matang-matang. Kalau aku hidup, aku mulia. Kalau aku mati, aku mati syahid. Ish kariman au mut syahidan. Pilihannya cuma antara dua, hidup mulia atau mati syahid. Itu para pahlawan kita. Dan sebahagian di antara mereka ada yang dapat hidup mulia. Saksi sejarah mereka berjuang melawan penjajah, mulia hidupnya karena dulu mereka berani membela tanah air. Mulia. Kalau ibarat sekarang ada pejuang yang susah, yang miskin, tugas pemerintah dong memperhatikan. Oh, di kampung, di kabupaten, ada masih veteran-veteran nang pejuang, tapi hidupnya susah. Ayo dong angkat, pemerintah nih angkat, berikan santunan, berikan perhatian kepada orang nang dulu berjuang merebut kemerdekaan ini. Jangan veteran kada dihirani. Jangan sampai kaya itu. Itu ngarannya kada ingat lagi kacang lupa pada kulitnya. Jangan sampai terjadi itu. Miris hati melihat veteran nang tuha-tuha kada dihirani. Miris hati. Itu tugas pemerintah menghormati kepada mereka. Berikan yang layak untuk mereka. Mereka kada barumah, ulahakan, bedah rumah, masukakan sidin. Gajih tu kawa diulahakan spesial supaya menghargai mereka di sisa-sisa umur mereka. Karena Allah mentakdirkan mereka panjang umur. Tapi ada di antara pahlawan yang dapat mut syahidan, mati dalam keadaan syahid, kena bedil Belanda, kena meriamnya Belanda. Wani buhan sidin menghadapi mariam Belanda. Kita kada wani, paling menghadapi mariam Belinda wani. Mariam Belanda kada wani. Ala kulli hal, inilah sudah takdirnya manusia. Tidak akan pernah lepas daripada pandiran orang. Maka pilih hidup ini, handak dipandirakan orang nang mana kita. Mau baik, mau jahat, semuaan disambat orang. Yang kedua, tidak pernah lepas daripada takdir Allah. Takdir apapun yang sudah ditetapkan lawan kita, pasti terjadi lawan kita. Yang ketiga, kita tidak pernah lepas daripada kematian. Pasti kita mati. Maka dari itu, siapkan diri, mau dapat husnul khatimah atau dapat su'ul khatimah. Itu aja gin ulun sampaiakan, minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan barokah, manfaat. Mudah-mudahan semuanya yang hadir panjang umur, sehat afiat, kabul hajat. Mudah-mudahan semuanya kita hidup berberkat, selamat dunia, selamat akhirat. Mudah-mudahan para pejuang kita, para pahlawan kita, mereka mendapatkan tempat yang mulia di sisi Allah, diberikan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah.